Okay, my guys, how una dey? Wetin dey happen? How things? Omo, real quick, eh? As long as say May Edochie and Yul Edochie dey alive, eh? Na so their matter go dey play every time. But ma talk to Yul Edochie. E no funny o, no, not funny. But e still dey pain me, dey vex me, honestly. Me and you know say May Edochie just clock 41 years old. But anytime I see her picture, e get wetin dey run for my mind. The thing dey play for my mind well well, but I dey happy say today I go pour am out. Omo, check these beautiful pictures. So check the pictures. Just take your time now. Dey look this picture. Queen Mother, Asanwa, Abuja Tomato, fine woman, Aza woman. Hey, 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 hey. Wahala will never end in this space. So na this kind thing now, na Yul Edochie look, come comot eye. You look am, you come comot eye with your complete sense. Wahala. God forbid. You dey see, woman wey be say every morning she dey dey renewed, the beauty dey dey refreshed. Now you look comot eye. I don't know why o. I don't know why. Chai, you get luck say I don marry. Honestly, I for find May Edochie anywhere wey she dey. I go talk to her. I go tell her say I like her, and I know say e go gree me. The thing that our family, since they born me, when I dey toast woman, I don get woman wey I never talk to wey go say no. Forget say I wowo, me sef I never still know why. You dey hear? I no know whether na mirror na Yul Edochie no fit buy. You no get mirror for house. With all the money wey dem dey pay you, mirror, mirror, you no get am for house. Because I will say you get mirror, you for dey look your wife well, you for know wetin you don miss. You leave better thing wey dey house. You say na one kind, I no even know, and me sef, e no concern me. Dey hear? But na wetin dey pain me so, na I just dey tell you so. Recently, Yul Edochie, you yourself know say May just clock 41 years old. 41 years old, and Nigeria shake for her. Nigeria shake for her. Nigeria shake sotey people, her fans dey use her, dey do prayer point. You never go her timeline, you no see birthday prayer wey dem give her, you no see gift. You no see the kind of love wey dem shower for her for her 41-year-old birthday. See gifts everywhere, Abuja, Lagos. Even people wey no know herself dey show her love, steady love. You know, make una look this picture well. When I see her, I dey see the embodiment, I dey see the body of beauty. Beauty, fine woman like this. Yul Edochie, I no go lie to you, you miss road o. You no waka well. You no waka well. The kind children wey this woman give you, I'm not sure say any woman go fit give you this kind children. See them, fine fine boys, fine fine girls. And then you, let me ask you a question. As you dey so, you no fit tell me say your compass don bend or just spoil. I sure say your compass dey work very well, and the GPS dey set. If dem envelop you, if ashawo gather, demon gather, angel of God gather, everybody gather, face you with bullet, face you with gun. See, wetin make you leave your wife waka anyhow? Wetin you go talk? You no get anything to talk. That's the truth. No just dey, don change am. You no get anything to talk. Leave am. You don leave diamond wey dey your hand now. You go market, you go find glass cup. Tumbler, 40 naira tumbler. Now you go buy so. Yes, e no make sense. Small pikin wey dey belle now, 1 year pikin old, 1 year old pikin now understand this your game wey you dey play so. Small time now, e get where you go reach. As you pass for road, dem just dey mock you. You think say person go become celebrity forever? Use brain. Person no dey become celebrity forever. Everything get time for life. Use your tongue take count your teeth. The woman sef wey you even leave for street, I no know wetin dey your mind or wetin dey reason. The woman sef, na every morning na she dey glow. Every morning she just dey fine. Every morning, years dey minus for her years. She no go die o. Wetin I mean be say she dey look refreshed every morning. Every morning she dey look nice, sweet, like new wine for inside new bottle. You no go old. You leave her. Oh, wahala. Woman wey dey enter everybody eye, left and right. Now you waka leave like this so. E go set one day. E go set. May wey e be say everybody dey look up to. She be nice role model to many many women, to many many people. Not be only women. Dey your now you waka leave. Everybody dey look up to her because of her beauty, class, and sense of coordination. She get she that woman complete. I don't know whether na audition you dey run o. Whether you wan win best overacting actor, you overact this one. This one, e no make sense at all. E no make any sense. I no dey curse you. I just dey tell you something now. In case e never too late, how far? Trace your step, go back. Think am well, go back. And my father, wey be your father as well, is my role model, my leader. Pete Edochie, I greet you. I greet you, sir. Odogwu, Odogwu Nollywood, Odogwu Nwoke, boss, boss wey we dey look up to for the street, boss wey we dey look up to in every area. I greet you, Baba. But this pikin wey you go born so, this your son so, abeg, call am to order. E never too late. Person no dey see ice cream, dey drink bitter leaf. Call am to order. I greet you, sir. I greet you. Yul Edochie, I no curse you. I dey code you something now. E no concern me o, the matter no concern me. But anytime wey I see your wife picture, I no know whether una still dey marry, but sorry o, pardon me. If I just see May Edochie picture online, the thing dey burst my head. Very fine woman, very pretty woman. Woman wey you be say, abeg.